ende na barierete iranga igongo kolegas gasi eria nengo chakokora eche kondigeri kikura njabono tali siasa mbwate njeno muntu ndekerogo mbwete kobaro kingangento kingareteki mbangete tara ukwana yo mugabana ntoma enje gonde tokoteba iga nga number 1 se county ya Nyamira asa matukaya kena sweto bisi konya kitoko na koroberia mangane enere budget yentanga ni chena participate tibno mu MC Onyamaya Ward gente ketangani njente to kera serikali ya Libombi yamono ngase nchokera na request tiege ntoke korkunge sub county office kabanga na magania nenga sabanga echega iga yaga churange nya ekonya abantu baminto umate otambe ngota balenga otaraji goikere ngombe liere chiro eyerubweli na rokora koraki na rokora kama uteli umene kwa mangana unolende nkanyaranga twanchiranire igarangenyo sub county office ya Nyamira South nechaga chuga this financial year. Number 2 Canada Assembly ali na incha sekeruge kikiane nechinguruchiane chingena tumegete ngento kurunga speakers residence ali asomo speaker ocha komenya morange nyago cha kwagachirwa this financial year ekinege ento kego cha open up ere yetu chobise chikwagacha tali abana baitu bakolegasyo eri era obora gumboko igoka elina no nechistima chicha nechipara chiro asibwe bono mwa no gonsira ngora igo bintu bire mutwane binge no nyabono no bole mubole iga no naga tukare kone unene bwa misini one taka biya muntu gago cha kwa mataine million ekora bone bintu komenta bire value ya sen commentari ebigasiga tali byonse birato lakini kera nyona no kwa busega skali toke gontor kona buska entoko basabaneka to amito sengencho yegasi ali mwatoete na fada ikagota event tukatosebera no murembobe eko garantu akoro bacho chikura chinde chikarere lilieli 2020 twensi toligi chikura igo no murembe ntora mana eko gara ora ingo korwa twensi inkoligito ole lakini ngo kwamwa yasai chenko basabero bia na ende fada na naigete ko bata na ende chente to kono wote ina mangana alikuwa kwa nanga osani no bia osani obona nzite ko baro sina kurukale ende muna kwa naga historical kwa ruko mheshimiwa Arama Kurumaya gabana mwa gwateranire gocha gocha anje na wonta keteke gocha goikenga ke 2026 bechi auge ko ange anje tu araga story kana kaya te ko biaigo to wasta ko na igaro mapema ke na obarebe ona ga no karozi na ende gocha meka 2026 ko na bebire igo bono te to kolega siane uya ga story kana na anje ka koleki anje ka bakaya na ino mona gotusabera ko gera binto mbinge ora imbara mbachorire lakini otege netinya sae kenengebe biamono sana sasa muno mugavana mwancho muri abo TV ya Kisi Hot na wakirenga mbia muna singi choko na usangamo ninche me TV ya Kisi Hot TV mareta nenkuru kwenye pito Dennis nganchire kumenya samwanda atwikire asemesa yoboraria asechinse chiga chaboniga maragoba umwe musebwe wodi ya Nyamaiya umosike Rija Thomas Osimo nande oyore machorili dawe county assembly ya Nyamira nigo anyori mu bosokon wipara asinsemo chama yimo yuno gosiria obugima bwaye umosike Osimo Rija Thomas nigo aringe kati ya abemusiye bandi babire obanyora mu bosokon wipara na umwe musiyebwe wodi ya township imi county ya Nyamira umosike Duke Masira amo no umwe musiye oyore omochore Priskira Nyachichi abaringe ase gari banyora ajari ekine korende asomuske mochorida Rija Osimo anyaka wakagosiria bugima bwaye ase chikura ekiga chieta muske Osimo Rija Thomas nigo anyaka wakagochorwa ri wateka wagochorwa buno omwe musiye we ward ya Nyamaiya wetira ase kiama kya UPA nigo nakoreganire ase nchera ya bene egera kumanya roboti muske Osimo anyaka wakagokwana ase ekiria yeta magiga ataranyora ajari yega yepara na gosiria obugima bwaye lituko lya rero